De riomh, tásúlam go se beluga cúneal go maith. Tá fáid mór am sa máilin na laintaí seo, tá má cáile go leor Stocaí. Agus é sin tá go leor Stocaí fantam nach bhfuil úsa de bit am thóg. Siod réiteach ar i fáib seo. Leis i tionscadamh seo dhéanamh teastóg na hacmhaí seo web. Teastóg go leor Stocaí, teastóg súla bréige, bandaí elascacha, agus stocha má bháin le go leor dahanna. I chéad céim, chur na Stocaí atá le spáráil isteach sa príomh stocha. Nuair atá crocharclach ar mhór stocha, ceangail ceangan na bandaí elascacha díreach tír an chrá. Inis lean na céimeann na céanna go dtí mbeidh stoc ar fad lán. Nuair atá an stoc lán go béal, bí cinnte sníam a cheangailt ar mhór stocha. Agus is sin is féidir áthúil bréige ag raamú an stocha le áthúil thuair go Nathair Nimhe. Inis tá Nathair Nimhe dinteagaí a Stocaí.